Herkese merhaba. Karahan'ın sonbahar alışverişini sizinle birlikte açalım istedik. Öncelikle hediye gelen bir montu var. Kodu bu şekilde. Öf be! Çok yakışıklı oldu. Hadi kaçta senin farkına. Birazdan montunu göster, kameraya yaklaş. Bir tane de arkanı dön. Bakın böyle bir mont. Üzerindeki 4 yaş, Karan Kasım'da 3,5 olmak üzere. Kalıbı da bu şekilde. Bütün alışverişimiz Zara'dan oldu. Zara Kids. Montumuzu çıkaralım ve yeni aldıklarımıza bakalım. Dur bunu açayım mı? Çıkarayım. Ay yu. Şarkını da söyledin he. Bir tane şöyle dinozorlu bir üst var. Dur bakalım. Birazcık büyük oldu sanırım. Göster kameraya. Şöyle kolları uzun oldu ama içine katlarsak hiçbir problem yok. Doğru mu? Doğru. Yes. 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 It's okay. It's cold. Okay. Okay. Böyle dur. İkili pantolon aldık. Şöyle 2 tane pantolon aldık. Eşofman altı. Bunlar ikili satılıyordu. Alt eşofmanlarda 4 yaş. Bunlar senin. Yine okul kıyafetleri. Rahat olacak mı sence böyle? Evet. Çok rahat değil mi? Göster kameraya. Şöyle. Şöyle. Evet. Dur sana. Bunu da göster. Gel. Böyle oldu. Ta ta tam. Gel. Bu da güzel değil mi? Tamam. Herkese bak. Beğendiniz mi de? Ben de ismi. Ben ismi. Tarzını beğendiniz mi Karahan'ın? Görüşürüz. Görüşürüz.